Au jimlifu wa Komori. Kwezi bwana Azali Assoumani, kwezi Anis Chamsidine, ini nde mashababi ya Fédération des Jeunes, ya kusamanyisa Komori ndzima, nde wasi plus précisément nde antenne ya Ndzuani. Donc, mashababi yana composé ya localité yo ndzima ya Ndzuani, yani wa Nyangwanda, sous-préfecture zone Tsamwa, hata zi commune, za composé ha, zafanya hazi, za kentsi, hususwan nde hurina nde hudunga émergence. Hususwan nde hudunga émergence, wasi mashababi précisément wa mtru, wasi mashababi ra décidé, mba ridunga émergence ya développement ya ntsi, ya ntsi namna yendao. Morde halo raonana na nyi Ngazidja na Mwali. Donc, wakati ya période de campagne dernière, karne Moroni, ronana na président Azali, leo ridja ronana na Anis Chamsidine, nde mana ralawa range directement na conférence ini. Wakubali ripara na réponse positive, za hukamba watso ra accompagner, na wandru na shabani wontsi pia, wanu wadja mafikira ya hukamba ritsaha djo risaidiana, créer emploi, rike madhwamana wasi rume wadjao. Yani hurume inu wadjao tsi mpaka rinomewa, nde ritsojuwa créer emploi, rike madhwamana wa hukamba rendese wadjao ngusoni mbeli ntsi yatru. Karisikia harumwa zitrongo. Zo nde madhumuni radja harumwa conférence de presse, na nyi mlo mbali neka msirikia mtsodja mtsi masuala yanyu. Ani ha amani na usalama, wala tsi naza, wala tsi umani, ritsodjibu namna ritsoshindao, hawanyao pia watsodjibu namna watsoshindao, ivo ri continuer par rapport ya baba. Assalamu alaikum. Mwonana na u gouverneur wa shisiwa sha Ndzuani siku ya leo, bwana Anis Chamsidine. Ngatsupvendza ridjuwe yatsungisa ntrini ta mwafanya mwonano nao. Assalamu alaikum. Ndansi pvoshila marahaba, wananya, washinda warekonde, nolano, pvoshila marahaba, i gouvernorat, au jimla, hapvo washinda warilahiki, harumwa ezi biro ntukufu za uzima. Hama kawaida, wasi tsi wadjeni, na ezi réseaux sociaux, wasi tsi wadjeni, na ezi siasa, na i siasa ya mouvance présidentielle, ezi fikira ndasura zezilo pvanu pia, kakula mtru atsozona harumwa ezi video batsozijua. Donc, risifikiri mba ushababi unu, mwengoni mwa ushababi ulo komba uparticiper harumwa i dynamisme ya zi campagne au zi étape pia zo kamba leo i mheshimiwa Rais Imam Azali Assoumani na Anis Chamsidine, gouverneur wa Swili, ezi dhwamana, ezi commandant nazo leo. Donc, wakati ulo komba rishindi ruwaswili hasontsi be ka lazima ni kamera fetsi ravere ni, be si lazima ni dje ruwapare rike pvamoja wasi na wao, ripvengia tu contribution dje ruwa, ili rike pvamoja, rikusamanihe, riunde intsi. Donc, uonana tu na Anis Chamsidine, iukali wa sujo mfereshe uzi handa parce que nyangu avotewa ata dhwamana, c'est la première fois ram rencontrer. Yadungana na pvapvo ridje rimfereshe na humboshela marahaba hapvo na kumba Mwenyezi Mungu amdjaaliya shindi ya Marekani wa mazi, ata pvoza shindi midzi sirikali yahe. Tungulu komba leo Mwali na Ngazidja, kawashindira sura nyidza. Wakati leo na humshuria heri, Mwenyezi Mungu adjaaliye kamba wantru wanu komba ndi awarenga harumwa dhwamana zinu, wavinge manufaa harumwa ishisiwa sha Ndzuani. Ya raru, pvakodjo mwana umwe, umwe shisiwa sha Ndzuani, rimu afficher i soutien yatru, nana i disponibilité dans ses actions, ilo komba ndi atsozimeneo en faveur de notre île, dans notre île, dans le sens de l'émergence. Donc, ensuite, on va y aller, makswada muhura, kwa shamba muhura, kwa shisiwa sha Ndzuani. Hulawana na zi balibali zilio amba zilio ho Farantsa. Ne diaspora wanyu ma jeunes wa Ndzuani, ne diaspora yatru ya Komori, hususwan ya Ndzuani na djao, ilio amba kila mfumo vili, wasika waifanya madamano. Zini wanyu musizirenga fikira djedje? Lo suala muhimu kabisa, tsena ndzuri mana iyo nde ipe ne stabilité ya ntsi yatru. Nasifikiri mba i diaspora wasi shababi, hususwan shababi Ndzuani, wasi si déplorer fermement izi izi action ilo kwamba ne diaspora wazimeneo harumwa izi réseaux sociaux. Parce que zile actes za inciter la violence ne déstabilisation harumwa entsi yatru. Nilo kwamba hau wakati unu kwamba de lwesho ntsi yatru ya harumwa amani no salama. Nisi amini mba izi ntsu ilo kwamba ne diaspora wazifanya. Zile kawasizifanya pour l'intérêt du pays, mais elle le fait pour l'intérêt de certains politiciens. Wapvo wasi, mashababi, risi profite occasion iyo, ri lance appel ye wananyasi diaspora à la retenue, de se ressaisir, wangalie de faisabilité, wangalie de maendeleo ya ntsi, be wasingie harumwa mbina wa ukamba wa Farantsa, be halo lo Farantsa, de halo wa inciter wantru hunu, harumwa entsi, vungie mbalbala, vungie violence, vungie déstabilisation. Na siri jomba la paix et la stabilité, zizo de zi, yo de sensibilité du bovu ya mhuu we daula. Mana waye, il a toujours parlé de la paix et la stabilité, yo tongomba hayijo, ça lui tient à cœur. Vavo, ratsopvendza wananyasi walo Farantsa, wake wantru ukamba wasi participer de harumwa construction ya ntsi, be sikemba ne wasi participer harumwa mafikira ya ukamba watrie ntsi harumwa balbala. Parce que wakati ilo kwamba Mwenyezi Mungu hawapva bahati, walawa harumwa ntsi za mwendze, ilo kwamba ustaarabu trele tsena rahana hunu, on attendait d'eux d'être des éléments en matière d'exemple, harumwa maendeleo na harumwa comportement ya hondro ntsi. Oh, mwananya. Nakopvendza ni compléter, bongo wapvo harumwa diaspora. Yaani, i terme ndi bovu erumiao, okula kwamba i Komori ikwenshi harumwa dictature. Beni nsidjibu na huyelewa, mba labda ta imo dictature ikwa échappé. Mana ntsi yatru kesi harumwa dictature, wei démocratie, be wazitrendwa na twabia. Zila makwamba, zo djeli za kwenshi Farantsa, za kwedjiri Farantsa, apvasa pvanu. I Farantsa rongolwa ma pays de la démocratie, de la droit de l'homme. Na sirikali zilo Farantsa kazina ukubali. Sirikali ya Farantsa kayina ukubali mndru atsotiwa bwe pareni. Sirikali ya Farantsa kayitso kubali mndru atsosukuma, atsotsaha agresser autorité. Sirikali ya Farantsa kayitso kubali mndru afanya détournement de fonds harimwa izi caisses publiques za hentsi. Apvo neka leo i daula ya Komori ikubalidzana ndrongoo mordezi, be wananyatru walo Farantsa wakwitafsiri ukamba i dictature, na waregee harimwa mvao. Waje rikesi harimwa entsi, waone ilibundo le ntsi alilendao, waone iliswarafa le ntsi alilendao, ivo wajua tire conclusion. Be tsi ubaki Farantsa, kula we mndru a détourner fonds publics za hentsi, arengwa akuadhibiwa. Waje harumwa mba i dictature, kula we mndru ahime maktaza za sheri ma autorité, awaku agresser, harimwa violence za coup d'État, wakurengwa wakuhukumiwa, jeke mba yo dictature, kula wantru wa barricade zinzia za hentsi, wa pénaliser wantru, ule makwamba wa ma innocents watsongese rufe wantru, ule makwamba wa ma innocents kula kuna na zao, waje harumwa mba i dictature, na tafadhali walishe. Na tafadhali walishe, be wasi. Mana rujua mba zitrongo zini pia wazi insister. Si mabakoko, walo na 60 ans, na 75 ans, ndo tsola wao, amba kuno porter violence, mwana. Bo kutsamba de ma jeunes, ndo wahime, wande wafanye izi incitation za violence izo. Na wasiri kwa promettre, amba watsola gwabo tapa ema hakumu. Na wasiri tsori essayer, risensibilisiana, rike harimwa utulivu, hata rishinde, introngo yesi ijiri harimwa maswaya. Tumana zitrongo zizo ziri pénaliser maha mengi, na wao wakesi Farantsa, na wasiri de ranchi stambu ta kupare lo ingani, apvo risuami amba walishe. Intsi ni yatru rontsi, hakula mndru na fikira la hundra waje, jeri parana, ri accompagner zi idées zo rais wa daula, rijue renderese mbeli intsi yahatru. O, Mwanya Twaibu, urongoa kamba mwonana na u gouverneur Dalo mwonana siku ya leo. Urongoa kamba mna ndzia zilio amba za u créer emploi. Ratsopvendza uruhe mifano. Amba ndzia ntrini nde mtsoshinda muvire ta mu créer zi emploi zo zilio. Amba nde muzifikiri zi projet mwamilisha zo u gouverneur wa isiwa sha Ndzuwani. Ewa, marahaba mwananyanza. Zi création d'emploi zo micro-projet. Rimer de raison, risa mord halo wa ye gouverneur arambi amba, we wajaone itombe awa itsahu amba aruone leo, mana ajua zi initiative rilo nazo. Prochaine rencontre zahatru ze azuone par rapport ya ma bailleurs na zi banque. Risaidie, mana wakati tsu kwamba risaidie emploi, ndi wasi ritsu para hazi rifanye. Pvanu ngutsi ndo kama leo ntsanike directeur au wananya rakentsi pvanu pia ritsarike ba directeur au ritsarike nomination. Zo ritso zipara ndo wakati tsu kwamba nani ricréer emploi, au risaidia micro projets zikao amba zidjo saidia zi localités zikena nafasi za ufanya hazi. Donc, zo nde zindrongo zitsotsonga, mana zo mana ralawa randra soma, mana rasoma wasi na wasi. Ili pare wasi ricréer ma créateurs d'emploi. Risilinde mndru aje arifanyia ndrongo be, mndru hundza hahe mwenyewe. Yaani hahu dagoni, mndru pvahundza upvarekeleze usilinde mndru mwendze, mndru alawa mwendze, wadjo pvuwa umona ndrongo wandru sa huifanya amsaidie. Be tsi mndru atsodjo créer ona ndrongo. Donc, Anis Chamsidine aripromettre amba, arisiki mihono, na zo nde za Imamu Azali, siku ramona arambia amba ntsomsikani mihono, ritsosikana mihono, be mndru asidje anambia amba ntsa hazi nifanye. Mndru nanambie amba tsina hazi, itole faida, ripva wanyawo warineni, wanyawo wangie. Donc, rigarileni, ritsaha ulivinge, upvahidze wanyawo mdungamana. Be kalitsaha gari la ukamba nije ne bubwa mlongo weke, mba ningie, mba ningie, mba ningie. Na wandru wafikiri amba labda wana ndrongo yo na wetu emastwan hao. Mndru navinge projet, djo riparanyihe, wasi mashababi, rike pvwadzima, ashababi wontsi, wontsi walio harumwa Ndzuwani, mana déjà rina wanyawo Ngazidja na Mwali, riparanyihe, rifanye hazi, riwaswili, pvahanda nda ubendo, nyo kama mndru ande shinafsia, shinafsia na shidaluhana be shurutso wana nasho. Yaani, nkomba ndipvo urona wana wanu, ikomba ya unafsia. Mana sontsi pia mara kila mndru wadjidai shinafsia. Mana neka ndo hufanya, rifanya, neka ndo huwana, ruwana. Be risiwana, shi ujimlifu. Donc, mndru afikiri shinafsia na dale ndrongo iwe katsu para nafasi avira, mana wasi rilo na ujimlifu na imani ya pvwadzima, risitsaha riprime harumwa unafsia. Oh, pvamwana ya tswani lo Farantsa, Hassan Ben Boussouri, azisa suala tsi, et votre État accepte l'agression du PGN et de forces spéciales contre la population ? Hali ntrongo zo zo idjiri au? Mndru alo Farantsa, ntsifikiri mba lazima nadje aje aripare rabuzi, aishi hunu. Aje arambie mba witoria uku mndru djwa hulawa Komori rudi Farantsa, arambie rabuzi ma est-ce que Paris waro mavoka agression na ubandi na ndrongo zontsi. Wasi rinshi mwendze pia, pvanu waka Senegali, waka Maroko, wainshi wompatse pvani, wasoma pvani, wasoma. Hunu mndru inshi 10 heures ya uku, 20 heures ya uku, 4 heures du matin, 5 heures mndru baki mwendze. Na arambie contrairement na pvanu kao, ye para 8 heures pvanu inshi. Rimdjuwe mba weka havi, ipvo arambie agression za PGN. PGN kaparo rema mndru. PGN kaparo rema mndru. Sécurité yo, au contraire, yo ridéfend wasi, wasi marainya, mana PGN yo, nde wami na hiremwa, nde djo urenga na hureme d'une façon, mami wangina sirikali zo. Be tsi reke kamba urifanye upe uwo bubu wandru, kapvatsi PGN bubu mndru. Kutsono para nyoshi yakendze wanu aruwazi, wadjadjwa meli nyoshi wana dzonya mhono ya urema runga manyoshi si bubu wandru, basi, kutsa bubu wandru shishi. Nele nyoshi ndo udzonyo mhono itso urema. Donc, neka pvamwani nya wangina asukuma. Tsahani appuyer tsena hulawana na lisuala la mnyawe wa sababu. La kutsani site mba zizo ndezi polémique. Au ndrongo mba manigance, miongoni mwa manigance lo kwamba wasirumiliwazo ili wawane na madhwamana wa ndesa wentsi yatru leo. Na harumwa ntsi, kawatsi ntsi ilo kwamba iyo kaisina sharia. Wakati ilo kwamba harumwa ntsi, kaishika sirikali amba isondro sanctionner, ile kaisi sanctionner, ile isi alimisha. Na muhuu wa idaula mo, wayo zirongowa kakila wakati harumwa discours zahe, amba utajiri mlipvwa pvulo no pvanu, harumwa entsi yatru. Wasi karisina gashi, wasi karisina ressource ilo kwamba ne ziriva mali leo, be utajiri mlipvwa watru lo nao, nde amani no usalama. Nde ukamba lo Mkomori, lera yontsi ahima tahalawe, andre ne trongo zahe wenda nazo. Lo mndru udjo lala, Komori mndru udjo lala, ubuwa no mlongo, uhima asubuhi upara amba kapvatsi tsena trongo kwamba ya hidji. Pvapvo waye muhuu wa idaula wendza siremba, amani utajiri wo kasitsaha waye, kasi prêt na waye atsodji sacrifier neke mane utajiri wo usilawo harumwa entsi yatru. Pvapvo, Wafarantsa walo, wa inciter oyi, wasi inciter à la fois walo Farantsa. Wa déstabiliser ntsi yatru depuis l'extérieur, be en même temps waswa inciter wa déstabiliser ici à l'intérieur. Pvapvo mndru lo kwamba ne asihima, andre ahime atre taharaki harumwa entsi, parce que mndru ufanya manifestation illégale. Manifestation ile mndru ndo légaliser la mairie. Mndru mwono ufanya manifestation, yo mndru ndo légaliser. Ukubaliwa, usikubaliwa. Na mdzise Farantsa aho mlo. Amba ata ezi manifestation za izo musifanyao. Harumwa ezi zandza zo, mfikiri mba zo wanyu mro hima tu. Mu décider ba ruhusa rafanye manifestation, mrafanye, be zo mfanya, mbira harumwa règle administrative. Harumwa étape administrative. Pvapvo na mkera. Ketso, sirikali ya Komori ketso djo kubali. Ikamba ne mtru ashuka pareni raha pvendza atriye libwe, atriye ntsu raha pvendza. Yo ketso djo akiri ntrongo yo. Pvapvo, risimia ntarava, mu contrôle kamba mu agisse pour l'intérêt de la nation, na imaendeleo ye ntsi yatru. Be musifanye siasa, amane pvale musi privilégier wandru. Assalamu alaikum. Be question ya mapension, s'il vous plaît, na korongo amba wantru wa considérer amba sibu wantru. Zo ntambo. Mana ndo mwaha rafunga tsumu ya amani na usalama, wala kapvwala wanadamu mauku, amba wasenda mbio mapvare momo, waipvenga wana attaché, na wana waenda wahenda mbio. Nisami tsena mana mapension wandru ngwadji planter. Hunu Ndzuwani, zinyele za pewu na libange la pewu, wantru wakofuje malibange, na uvudza mabange, wantru wala mudji pvanu wa Maore. Na mabandira kana hunu, ye pia ya Maore. Alhamdulillah Rabbil Alamin, apvasa no ingia mdjini, mdji wontsi utsongia omwa dina ya dini, usipara wanadamu washa mamkirini. Wantru mlio Farantsa mlidze wensi mpwa ushe wensi, mtsaha wamba muri excité, reke ba prêtre rawana, kamtsoka oho, na sira dja wana. Rakufikiri amba lo, wamtsina mwanya Mfarantsa, ori nadje mazatu Farantsa. Msondo idi ya ustaarabu wa Shifarantsa, mdje murusedi fikira. Bekara, sa kweli ndile wami nike mndru Farantsa. Asubutu atriye makalima ya shinamna. Arenge Mkomorie am ministre. Amfanise na mbwa. Tsilali matsozi na umia Mungu amba na ikayo haki de mwida iliyo. Allah, aba wasona. Bene ikaka msi harumwa ye haki. Allah atsumanyisidzani intsi yatru ini ambe intsi ya shiislamu, ne intsi ni intsi istaarabu, na wastaarabu. Mana nsamina mba leo pvanu ika wawe, wa Farantsa wo mwana mustaarabu, lazima rudje no ustaarabu wode Komori, udjo wanyisidze ustaarabu waho Komori. Pvapvo nsamina mba wasiliwe hunu, ra harina amani na usalama, na intsi yatru ya harina amani na usalama, na wantru ili amba wasipvendzelea, intsi ini irudi harina balibala. Mwezi Mungu de, libwa Mwezi Mungu datswa pénaliser, haudjo tsaha tsena mswamaha. Mbeli sinze idaula ya Komori, amba Ndzuwani, istashi ya mswamaha, na ikayi shababi wakati wo wa poroporo na shababi irumilwa, harina ndzia dja shufudhul, leo pvani, ishababi ya Ndzuwani, pvamoja na madhwamana ya shindzuwani. Ra pvamoja, hau soutenir i émergence ya urais wa idaula, pvamoja na gouverneur, hawamini amba ni actes barbares zile za kufanyishiha harumwa Ndzuwani, kazitsofanyishiha, mana neka pvula mwanda Mfarantsa, avingi quadrilliard milliard, ajamba tsaja nunue mwana Mndzuwani, au mwana Mkomori, adadukuo mwili, trongo ine ito harumwa ishitwa shahe. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. O, suala la mwiso natsopvendza le bweno hairi undjibulo. O, hulawana na upvamoja unu wa mashababi wanyu ntuma mwangi ya mlio, o, fikira rudeni wanyu msirenge ishi. Salamu alaikum. Bon, la nime zintrongo zini wasizirenga. Usizona ntrongo ndjema, mana wasina djao risiweze risiparticiper harumwa ezi ntrongo ndo kamba rizifanya, mauri wakati rakufanya siasa, rakonda ensemble, rende tarlawana Ngazidja, haufanya zi campagne, rifanya ntrongo ndri, na wapvo isi-permettre na mtru mama, wadjuwe wake harumwa ezi suku, mengoni mwa suku warenge harumwa, wake harumwa ezi prise de décision, wadjulwani. O, nyasi ya ntrini li mwatsopvendza muve wa Komori. Salamu alaikum. Yaani, nisiprofite wapvo nitowe nyasi ya mbili. Handani, ntsi yahatru uyo ina historique. Apvo Wakomori pia, rulama kwamba ukula mndru akutsake mba one ntsi yende mbeli, na rende reregea harumwa histoire, yaani histoire, yetso risomesao, Hata risindere ikamba redjilatsa na hudjimenya, rewona amba risidji afficher harumwa zi média amba rikula gontongo, riwono amba labda le ndo uyo na pvale rikumenya uraya watru, rikumenya na ushewe watru. Ntsi yatru, rika ridukua, Ndzuwani kedukua, harumwa muda mshashi. Riwono ntrongo nyengi, risomo ntrongo nyengi, risimia Mwenyezi Mungu amba risirege pvapvo. Be, leo raisi aja rambia ntrongo yatru, risimiane, tsena risirege arimiane, intsi kwenda mbeli, wala kazi ya hula. Dagu mlo nalo, na zitrongo mlo nazo, na zo mswete omba, msizirongoa, zo mkurongoa le manyoni hanyu, be risimwambiani be intsi kwenda mbeli, na muje, tsena na muje, mfanye mwana asu harumwa intsi. Mje muone intsi namna i évoluer. À partir de là, mjuje. Musirenge makalima ya wantru wadjikaza mari ma leader politique. Ma leader politique lo makwamba wengine mwao wa ma candidat, waka harumwa zi élection présidentielle, waka ma ministre, harumwa i gouvernement, harumwa i régime, wa participer harumwa zi assises, wafanyise référendum, wajatolwa amba kwasi ma ministre, waregea ma opposant wahe gouvernement. Or, zitrongo zo pia mwambia unizo, na humkadhibisha nizo, na humteza shero raisi wa daula. Zo watsangilie, watsangilie assises, watsangilie référendum, nda harumwa zi élection, wadjipara harumwa wakati makawasi ma ministre, nde waja wabudza mafikira, waja na babo na ri, auhe wantru moro nde wao, rione peut-être espoir ne intsi ya lelo, rijue intsi ni leo harumwa taabu, be intsi yatru tsi leo harumwa taabu, inshallah. Wami wasiya ha mwiso, natsoleza dzitowa, je m'en vais directement à la jeunesse comorienne et anjouanaise en particulier. Nisimia ushababu wa Shindzuani, ritsangamanye pvamoja. Dje riparana, rike pvamoja, rifanye shushi moja. Leo ketsina tsena tanamana wala ketsina tana tafsir, iukamane leo harumwa intsi ya, harumwa shisiwa shatru, dje rike na mouvement nyengi za mashababi, ilo komba zi mouvement zizo, zisi créer au si provoquer sectarisme, wantru wasimanihana, wantru wasivurana, na iyo kesi na tafaida harumwa maesha yatru baina yaswasi be ta harumwa intsi uyungu. Pvapvo shika ushini mshono pvanu, wani Wandzuwani, na wani walawa harumwa sanatsa zeshisiwa. C'est un mouvement uni, initié par nous-mêmes, ilo komba leo risahe ke mbani mashababi wa Ndzuwani wafanye wake pvamoja, wafikirie derrière les autorités, bien sûr, rifikirie imeso yentsi yatru. Besi ke mbani wasiwasi, nasi, nous avons plusieurs divisions na mouvement. Wasi mwengoni mwa ezi jitihadi rizifanyao, ne zimbio rizendao, karitsaha, pvanu ha mamuda mshashi pvapvo, pvaka Ndzuwani ya Shimtsambu, pvaka Ndzuwani ya Shimwali, ya Shidomoni, au ya Shimakele, et cetera. Wasi ritsaha mashababi wa Shindzuwani, rike pvamoja, konyo ndzima, main dans la main, ridje rimpare umhuu we shisiwa sha Ndzuwani, rike pvamoja nawe derrière lui, par l'intermédiaire ya umhuu we daula, rifanye zihazi ili intsi yatru idasauhe. Zo ndi yasi yandribwavu lo komba ndinatsoimbia. Na wami zitrongozo. Ihadi, introngo yo yendubwa, yo ribubwa pvanu, hususwani wami. Wa madhwamana mbani wo wahu wa siasa, walina dhwamana za siasa, mba wo nibubwa, wo mana nami, wo nibubwa hama ngavu, moralement, hasibabu yo kambani leo, tsisenda mbio kambani mashababi, rike pvamoja rifanye siasa pour nous, et non pas pour certains. Isike mba leo, ishababi ya Shinimake, ishababi ya Shikomori, ya Shindzuwani haswa, isika moro nde i Berlin, amba après la Seconde Guerre mondiale, les alliés kila mndru alodjinyesea, ka lazima ni yakahalo. Mana ushababi wa Shindzuwani, wo shababi lo komba una ilmu, una connaissance, una capacité intellectuelle yo kamba tsushinda wa participer directement harumwa maendeleo ya intsi. Pvapvo, ikomba yerisiwana na apvo risiwahira na nyasi, wadjo waripare rike pvamoja, ri pvamoja na mhuu wa idaula, Son Excellence le Président Azali, pvamoja na mhuu wa isho sha Ndzuwani, dje rikentsi rike pvamoja, riunde ntsi, ili ripare zinafuu hasontsi, parce que nous sommes les premiers bénéficiaires, wasi mashababi surtout, harumwa zitrongo zinu pia. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.